Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu atu labele halo vingansa ho persegisaun hasoru adversáriu polítika iha governasaun CNRT no PD. Deklarasaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista liuhusi diskursu iha ámbitu aniversáriu Partidu Demokrátiku, sábadu semana kotuk. Ha'u husu de'it maka buat ida, favór, labele hahú halo vingansa, persegisaun, duni ema sai arbiru. I mezmu ke uluk sira halo karik, imi la halo. I tanba ita labele, liuliu ema ne'ebé tékniku. Ema ne'ebé tékniku, iha estudus, iha esperiénsia, bele hasai husi líder, ne'e, hanesan prezidente institutu ka outro ruma, mas labele hasai kompletamente, ne'e. Klaru, iha governu foun hakarak tau diretór nasionál ida ka, ne'e. Mas mesmu diretór nasionál tenke kuidadu, se ema ne'e karreira funsionáriu, karreira Estadu, iha estudus, iha esperiénsia, labele hasai arbiru. Se lae mak ne'e kada tinan 5, mai governu foun mai, koitadu, sira be inosente loos, tasa rai ne'e mós muda, motorista mós muda, be guarda sivíl mós muda tan, i to'o leten, ne'e. Ne'e mak labele, favór. Horta dehan, governu uluk halo ona vingansa polítika, maibé nia husu atu CNRT no PD labele halo tuir. Iha oportunidade ne'e mós Xefe Estadu dehan, nia seidauk simu lista membru governu foun, maibé rekomenda ba CNRT no PD atu tau feto barak iha governu dasia. Tuir kalendáriu Prezidente Repúblika, iha loron 22 fulan Juñu tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei bolu Primeiru-Ministru indizitadu, no iha loron 30 sei fó pose ba membru governu foun. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.